Komuniti KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, apa khabar semua? Saya Akbar Nazri. Semestinya anda sedang menyaksikan Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya satu jam ini. Nama berita udah makai. Ha, mesti anda semua tertanya-tanya kan. Eh, kenapa abah kau tiba cakap bahasa Iban? Ha, kerana hari ini kita akan belajar subjek bahasa Iban bagi calon-calon SPM yang mengambil pada tahun ini. Baik, kalau anda dapat lihat tadi kan, ha, pengumuman sekolah bakal dibuka pada 1 Mac nanti oleh daripada Kementerian Pendidikan Malaysia. Saya pasti ha, semua dah tak sabar nak masuk sekolah semula sebab saya pasti semua rindukan kawan-kawan, cikgu-cikgu dan juga environment pembelajaran tersebut. Sabar-sabar, okey? Ha, tapi jangan lupa tau, SOP kena jaga, sentiasa basuh tangan, sentiasa pakai pelitup muka dan menjaga jarak 1 meter. Ah, saya pasti ramai ni orang-orang yang berbangsa Iban ni menantikan saya untuk bercakap bahasa Iban. Sabar, relax, okey? Okey dan saya pasti mungkin ramai juga tertanya-tanya kan, siapakah pengajar bagi subjek bahasa Iban ini? Nak tahu siapa? Ini dia. Itu dia. Ha, nama yang diberikan Cikgu Kasar yang akan mengajar kita subjek bahasa Iban pada pagi ini. Manalah cikgu ni kan? Ini dia dah ada dekat sini. Cikgu, nama berita. Halo, selamat pagi. Berita mana? Mana? Udah makan? Udah. Udah hirup ngirup? Udah. Ah, Udah Okey, hirup. semuanya sudah. Cikgu pun dah bersedia, cikgu kan? Tapi cikgu, mungkin kita nak tanya jugalah kan cikgu kan mengenai subjek bahasa Iban ini. Ada Ya. calon-calon SPM mengatakan subjek ini agak sukar, agak susah nak skor. Betul ke cikgu? Subjek tu nak susah ke batana dah. Mhm. Nanti kita berarti kan ngau mana-mana belajar, ngau pengajar. Mhm. Dan ya mayuh macam bub nak ko Iban. Kira ke senang ada. Ah, Eh? tapi cikgu tak nak tanya saya ke? Ah, Akmal nemu jaga Iban? Kena dia nemu jaga Iban. Mimit. Mimit dia. Ah, nampak. Biasalah orang rumah orang Iban. Oh, Mesti nak tahu biar. sikit-sikit Oh, kan. macam tu. Tapi kan cikgu, ah, sebenarnya bukan saya seorang dan juga cikgu yang akan berada ah, pada pagi ini. Saya ajak kawan saya cikgu. Ah, Okey. yang mana beliau ni memang orang Iban lah dan dia akan faham dalam bahasa Iban ini dan dia akan membantu saya. Mana tahu mungkin apa yang cikgu memberi penerangan kan, mungkin saya kurang faham dan saya nak menanyakan kepada beliau. Ah, saya akan tanya dia. Saya bawa kawan, oh. kawan cikgu katanya sekolah sama. Ah, mungkin juga. Mungkin tak tahu siapa. Ini dia kita ada Janice. Janice, nama berita. Mana? Selamat pagi, cikgu. Silakan Selamat dekat pagi, sini. Jenny. Wah, awak cross camera macam tu je eh. Dia cross macam tu je tau. Janice, ah, saya pasti ah, awak berbangsa Iban. Awak asalnya dari mana? Asal ari Kuching. Dari Kuching. Apai ku ada orang Betong. Ah, Indai ku ayahnya eh, orang- ayahnya Apai. Aha. Ah, Indai ku orang Seratok. Ibunya Ah, orang Seratok. satu. Oh, Dalam- ah, dalam okey bahagian okey betul. baik. Saya pasti tahun lepas tak balik lah kan untuk hari gawai semua kan. Tak apalah kita harapkan tahun ni pandemik pun akan berakhir, akan kurang dan kita semua dapat balik ke kampung kan. Tapi Jenis, awak rasalah kan untuk bagi subjek bahasa Iban sebab tadi Cikgu Kasar dia kata kalau kita belajar betul-betul, kalau kita fokus, calon-calon SPM ni dia akan dapat skor dengan mudah A+. Betul cikgu eh? Betul. Tapi macam awak sendiri kan, awak rasa subjek ini mudah ke atau sukar sebenarnya? Subjek ni kalau bagi jenis agak senang. Mm-mm. Tapi kalau maybe dalam karangan akan jadi susah. Ah, dalam dalam karangan agak susah eh. Wah, nampaknya seorang cakap senang, seorang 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 cakap sukar. Tapi kita nak tahu ni pandangan calon-calon SPM 2020 mengenai subjek ini. Senang ke susah? Jom. Okey. Ah, pedak video. Didik TV KPM. Selamat pagi semua. Nama aku Matthias Arnold Anak Standing. Aku bersekolah ba SMK Kalaka Ruban Sarawak. Aku rindu belajar ke subjek Bahasa Iban laban aku deka belajar ke jaku asal aku empu sepengudah lama diau ba Semenanjung. Taja pia, mayuh ngaga penanggul belajar ke subjek tu. Ambi ke chunto, kurang kereban endur ngiga penyanding penemu. Aku arapka diri bulih pemutus peresa ti manah ba SPM 2020 tu taja pan napi penanggul tejanggal peresa ketegal penyakit COVID-19. Selamat pagi semua. Nama aku Kelly Susan anak Jeffrey. Aku besekula ba SMK Kelaka Roban Sarawak. Aku rindu belajarka subjek Bahasa Iban tu laban aku deka ngangkatka jaku kitai ngagai tikas ti lebih tinggi agi. Taja pia, mayuh mega penanggul belajarka subjek tu. Ambika chunto, kami sebilik selalu bejaku bechampur ba rumah baka jaku English, jaku Melayu enggau jaku Iban empu. Aku arapka diri bulih pemutus peresa ti manah ba SPM 2020 tu taja pan tak napi penanggul tejanggal peresa ketegal penyakit COVID-19. Terima kasih semua. Didik TV KPM. Itu dia pandangan calon-calon SPM 2020 mengenai subjek ini. Mungkin diorang ada mengatakan agak senang dan mungkin ada yang mengatakan agak sukar sikit, terutamanya karangan seperti apa yang Jenis perkatakan tadi. Macam Jenis, mungkin lagi sekali saya akan beritahu kepada anda semua, eh, kenapa tiba-tiba Akmal bersama dengan seorang wanita? Ah, sebenarnya Jenis dia adalah rakan saya yang mana beliau akan membantu kepada anda. Mungkin ada yang kurang faham mengenai bahasa Iban ini yang menyaksikan sekarang ini kan, dia akan bantu saya dan juga penonton-penonton Didik TV. Orang yang tak, orang kata senang kata macam ni lah, yang tak ambil kertas bahasa Iban pun, diorang secara tak langsung boleh belajar juga. Betul eh, cikgu? Betul. Nampak cikgu pun dah tak sabar-sabar. Jenis pun, Jenis, relax lah Jenis kan. You dengan I, okey. Alright, kita nak berdiri dulu sebab selepas ini, kita nak tengok siapa pula sekolah pilihan hari ini. Semuanya dalam Road to Success SPM 2020. 2020. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Ya, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya Akmal Nazri dan juga si Bajik Mai, seorang cantik jelita, wanita jelita. Baik, hari ini kan Jenis kan, calon-calon SPM diorang cukup bertuah tau. Mungkin saya pastikan yang tak ambil kertas bahasa Iban ataupun yang bukan berbangsa Iban yang menyaksikan kami ni, anda juga dapat belajar bersama-sama untuk bahasa Iban ini. Betul kan? Dan kita tahu Cikgu Kasar dia berada di sana. Nampaknya dia dah tak sabar-sabar. Cikgu, relax. Okey, Okey, seperti biasa lah kan kita nak tahu juga lah kan siapa sekolah pilihan hari ini yang akan belajar bersama-sama dengan kita. Siapakah mereka? Ini dia. Hello, nama Berita. Mana? Hai semua. Hai semua. Hello. Selamat Udah pagi. makan? Udah. Udah. Wah, semua dah tak sabar-sabar tu. Eh, muka aku keluar TV, muka saya keluar TV, muka saya keluar TV. Okey, cikgu, saya pasti calon-calon SPM kita pun sudah bersedia. Cikgu pun dah bersedia dan anda juga dah bersedia. Jadi, aram. Yes. Aram kita. Jom. Mari kita, cikgu. Okey. Selamat pagi ngagai bala nembiak. Jadi bala nembiak tu nya dua ikut hari SMK Tatau ni, hari SMK Tatau kat jadi kita. Mana SMK Tatau? Okey, SMK Tatau. Ada dua orang, cikgu. Dua ikut, dua orang. SMK Kelaka ni bagi. Kelaka. Mana SMK Kelaka? Okey, Timothy dengan Kristen. Diorang satu bilik ni, cikgu. Tengok langsir kuning sama. Ya, untuk sama bilik tu. Saya ada dua ikut lagi hari Semunjan. Terang-terang dengar kita aku bercakap. Terang. Terang, okey, Boleh mana? dengar? Itu saya faham apa maksudnya. Dengar tak apa cikgu cakap? Dengar. Okey. Menjadi walau pendengar ke di rumah, harap ke kita lagi namanya ulia bulai dengan aku datai ke program tu tebuk lagi. Dalam lama sejam eh. Jadi lebih lagi kita akan ambil SPM tahun 2020 tekan datai tu lah. Tentu kita dah ingat kalau aku ni kemaya tes atau ke peresa bahasa Iban SPM. Kena ambil kita nak muai jam, kita berkah ngagai nama batang perkara ke dekat dikunci aku pagi tu. Dia teknik atau ke cara nyaut tanya SPM jaku Iban atau ke bahasa Iban. Okey. So apa yang cikgu cakap tadi Akmal? Cikgu Mungkin akan saya faham hari ni, sikit-sikit lah. Cikgu hari ini akan ajar murid-murid dekat rumah teknik. Chara bahasa Iban. Bahasa Ya, teknik Iban. tauka chara nyaut tanya bahasa Iban. Okay, jadi aku munyi ku udah disebut Serta Ikram enggau Jadi tadi nya Ngajar Kasa ari unit bahasa etnik bahagian penggunaan kurikulum. Jadi bekunsi enggau kita sekeda pekara ke patut diperatika lebuh nyaut tanya SPM bahasa Iban. Jadi sebedau nya kitai dulu bekelala enggau Nama utai ke deka ditanya dalam peresa SPM Bahasa Iban? Ti kita meda 6356 nya tadi nya kod kertas Bahasa Iban tu. Keterubah iya konstruk ti ditanya dalam mata pelajar Bahasa Iban, keterubah nya penemu sentang sistem jaku Iban, pengelandik jaku, pengelandik ngena jaku, udah nya pengelandik ngulihka informasyen tauka penerang. Tu kita udah nemu utai tu neh bala nembiak tu tadi neh. Okay, so maksud dia Amal, dia akan menerangkan cara-cara teknik untuk bercakap dan menulis dalam bahasa Iban. Tapi kalau saya cikgu, ini bantuan saya hari ini. Ya, mesti mesti kamu sedia ke dia. Nanti kalau tidak faham, boleh rujuk kamu. Okey. Okey, format kertas tanya SPM, nya keterubah nya bansa instrumen subjektif, bisi subjektif, bisi objektif. Jadi bansa item iya bisi respon terbuka. Bisi mega respon besekat, lalu bisi mega objektif nyadika pilihan. Penyampau tanya iya nya empat bagi, bagi A karang, bagi B karang kedut, bagi C meretika teks, lalu D iya nya penemu senentang jalai jaku tauka penemu sistem jaku. Nyadi bagi A, lima iti topik karang tauka disebut kitai term respon tebuka nyengkaum lima iti dimensyen. Kala kita ninga dimension tu? Enda kala. Biak. Nama reti nya cikgu? Enda nemu lah aku. Dimension, dimension diri empu, diri sendiri. Dimension diri sebilik, keluarga, komuniti, masyarakat, dimension benua, tempat lah maksud dia. Dimension global, global. Ari lima iti topik pilih siti. Da nya utai ke patut dititih ditu peratika amat iya nya. Karang enda kurang ari 300 leka jaku. Anang nulis karang kurang ari 300 leka jaku. Sebab saya nampak ada 300 kan, tidak lebih daripada 300 patah perkataan. Eh, betul lah. Pandai, betul, betul. Bagi B, sistem item respon besekat tauka karang kedut tu kebetulan. Karang kedut dalam bahasa Melayu nya meringkaskan karangan. Okey. Ringkasan. Ringkasan. Ringkasan Ringkasan. karangan, Bukan ya. rumusan, Ya, ringkasan. Karang kedut. Karang Karang kedut. kedut. Okey. Kedut nya maksud dia Ringkasan. Ringkas. Pendek kan? Pendek kan. Okey. Okey. Nombor 3 tu tak ke patut diperhatikan. Enti karang tadi enda tau kurang ari 300. Jadi tu enda tau lebih ari 100 leka jaku. Anang sekali-kali nulis lebih ari 100 leka jaku. Ha, legi kitai beratika nama empas enti karang kedut nya lebih ari 100 leka jaku. Okey, bagi C atau adjektif, item respon besekat, itu meretika teks, teks prosa. Bisi dua bagi ditu, teks prosa enggau leka main. Teks prosa 12 mark, dua tauka tiga item adjektif. Ti nya bisi lima tauka enam item subjektif. Lalu leka main lapan mark, tiga item objektif enggau tiga item subjektif. Agi kitai beratika kertas tanya, chunto tanya ari logi C tu. Lalu bagi D, penemu sistem jaku Iban. 15 item, siti item tauka siti tanya mai siti mark. Nyadi keterubah nya iya bisi nanya pasal lumpar morfologi enam item objektif, lumpar sintaksis enam item objektif mega, tiga item objektif aneka gabungan, tiga item objektif aneka pilihan. Nama cikgu, nama reti lumpar sintaksis ada? Lumpar dalam bahasa Melayu bidang. Oh, bidang. Bidang morfologi, bidang sintaksis. Nasib baiklah Jenis ada dekat sebelah saya. Terima kasihlah Jenis. Okey, yang terakhir, kepenudi nya sempama. Sempama. Okey, sempama. Ya, sempama Penudi bisi yang tiga item. terakhir. Yang terakhir. Ya, kepenudi yang terakhir. Jadi penyampau mak ungkup kertas bahasa Iban bagi A tu mak ke pemadu besai, 50 mak. 50 markah. Lalu ya, 50 markah. Bagi B 15 mak, bagi C 20 mak, lalu bagi D 15 mak. 15. Lalu penyampau ya 100 mak. 100. Jadi berkenyak ko format tau ke perkara ke ada tanya dalam. Kertas Tanya SPM Bahasa Iban. Diatu kitai meda taga jam iya, taga jam ke udah diungkupka ngagai Bahasa Iban iya nya sepengelama dua jam 30 minit. Ni masa untuk masa, masa untuk jawab. Untuk masa menjawab. Yes. Jadi ngaga karang ditagaka satu jam 10 minit. Kadang kedut 25 minit, reti ke tek 30 minit, nyalai jaku tauka bagi din tadi 20 minit. Tu patut dititihka bala nembiak lebuh kita nyaut nya. Anang kelalu lebih ari tu enggai ke enda sempat nyaut ke tanya bukai. Jangan terlalu lama untuk menjawab. Nanti tak sempat nak siap. Habis senentang format. Habis. Cikgu banyak lagi masa cikgu belum habis. Tu baru habis pasal format tanya SPM. Ya, tapi sebelum tu mungkin Jenis nak tanya kepada kawan-kawan kita semua okey ke? Semua dapat ikut ke? Mesti kita mana terpadah cikgu tadi? Mesti. Bisi bisi utai ka tanya cikgu. Okey. Bisi utai bisi soalan kita. Pai bisi. Au. Nadai, nadai. Okey, lagi Nadai. lagi Bisi, tak nanya betul lagi, lagi, tak bisi nanya. soalan au. Nadai itu maksudnya tidak, Tidak ada. ada. Bisi ada. Eh, terima kasih lah Lisa Umas dia diajar. Ya, kita terus ngagai bagi A. Ya, ja. Okey. Ke mai 50 mak. 50 Tu ke mak. Nentu ke mak kita dalam peresa. Ha? Ya nya bagi A karang. Ha, karangan. Bahagian A, karang. Karang. Karangan. Karangan. Ya. Okey. Okey, tanya bunyi kena sebut tadi karang tanya terbuka, lima itik tanya, pilih siti. Ya, aneh nyawa lima-lima je marah. Pilih siti aja. Pilih satu topik. Ha, satu Jangan buat saja. lima-lima. Ya. Ha, udah disebut aku tadi lebih 300. Ha, nang kurang dari 300 kata aku. Ha, lalu Siti ada tanyanya belalau ke grafik. Ya, mai mak 50. 50 markah untuk bahagian Eh, jadi dia tanya yang betul, dah dilansak aku tadi, tanya 1 hingga 4, karang terbuka, mestinya berformat, mesti karang mega nak berformat. Tanya nombor 5, tu tanya nombor 5 tu segi karang ke belalau sekali ke Nama belalau reti ke karang gambar. belalau, cikgu? Belalau berpandukan. Karangan berpandukan gambar, grafik ataupun carta. Oh. Carta. Okey. Atau ke tagak pengawal jadual. Jadual. Ya. Jadual. Okey. Okey. Ya, gaya tanya ya. Jadi bangsa karang berformat dia tu aku sebenarnya mantai ke tu ngagai kita nah. Bangsa karang ke format ni. Kelimpah hari tu ianya karang nadai berformat ya. So, yang Berjakuk mana bumu yang mayu. bahagian Jakuk karangan bumu mayu yang bakal aku tu berformat? lah. Okey. Jakuk bumu mayu. Lica, pidato. Jadi format ya. Nemu kita ni. Udah kena ada tu. Malah ya. Kalau ada jaget bela cikgu kita nak. Jadi Semua malu-malu lah cikgu. Malu ke semua ni? Kini kita bantai kelica apa orang mayu. Jakuk apa orang mayu nah. Ya, jadi aku nyebut kau ngelansak dia jam 4 tu. Jakuk apa mayu tu Lica ni mesti mesti macam jakuk pidato. sebar. Pidato. Jakuk sebar nya ke selamat pagi. Maka beri jakuk basah ngagai orang ke nungak kita nya berjakuk. Lalu peduli yang tadi mesti bisik. Jakuk terima kasih atau ke pengarap. Ya. Okey. Karang kelikuh dalam jakuk Melayu nya pembahasat. Randau interview. Randau interview antara dua ikut ke dua atau ke lebih berapa ikut orang dalam siti randau nya. Okey, report. Report. Report pengawak. Report pasal penemuai ke. Pengudah ada ngagak pengawak ke mesti ngagak report. Format dia mesti ingat. Mesti mesti topik report. Siapa orang ke ngau ngeja pengawak, kemaya pengawaknya diadu ke, nama bangsa pengawak, berapa hari pengawaknya dijalai ke, tusun berurut, lalu penudi yang tadi nama pengarap hari pengawaknya tadi. Diari, diari tu jarang kalau aku kita ngagak. Kalau ngagak karena diari? Aku nak kalak cikgu. Nak kalak? Nak Kalau kalak. biar tak kalak. Takkan ambil ni, diary ni. Jarang-jarang Mungkin lah. susah, eh. Kenapa nak buat Aku pun, diary? ya, Karangan diary. jadi pengajar bersekolah sebab apa? Nak kalak ngajar diary tu. Ya, nyemetak lah. Yes, 67 surat. Ya, surat kirim rama, surat kirim perintah. Perintah. Rama tu surat umum, perintah tu surat resmi. Ya. Okey. Surat kirim perintah is surat rasmi. Ya. Perama yang tadi Surat biasa lah. Surat Surat biasa. biasa. Tapi kalau antara 7 ni kan, format ni kan, yang mana yang cikgu recommend kepada calon-calon SPM ini untuk membuat cikgu memilih mana satu untuk orang kata senang nak skor? Ya. Untuk SPM nanti. Kalau ditanya nanti ditanya, mak aku, aku kagi ngagak report. Report tu. Nyamai agi ditulis. Ya. Nulis topik, terangka kemaya pengawa nya nyadi, sapa orang enggau, berapa iku orang ke enggau pengawa nya, udah nya rintai tusun program hari keterubah nama, hari kedua nama tauka enti nitih jam pukul lapan pukul semilan nama, 9 10 nama. Kalau Amar, Amar prefer karangan interview. Kalau saya, saya akan yang paling yang paling susah, diary. Diary. Lepas tu saya tulis Monday. Yeah. Itu je. Okey. Okay. Uh, kita terus lagi nah. Baik. Ah, proses ngaga atau ke cara ngaga karang. Ya, jadi proses tu um, ketu. Uh, mesti empat proses ke patut dititih ke kita uh, kelebih lagi bala nembiak atau ke uh, bala calon SPM. Laban orang ke ngambi SPM tu bukan sebenarnya nembiak sekolah aja dah, mesti dia calon luar. Orang ke udah besai tuai, orang ke dekat nguji ke penemu diri empu. Orang yang ngambil SPM bahasa Iban ni bukan nemu untuk nguji ke penemu budak-budak diri empu ngambil test SPM. Orang dewasa Lebih lagi pun bala ada. pengajar, pengajar Iban. Aku dah ngambil test tu tahun 2008. Okey. Rizal yang letak padah. Kalau kita nak ambil Pun boleh juga. Boleh juga. Cikgu kalau saya nak ambil pun boleh juga. Boleh, boleh, boleh. boleh. Okey. Ah. Tapi Bisa. itulah dah lambat. Ambil single subject. Single subject. Boleh ambil setiap subjek. Ah, okey. Okey, keterubahnya tulis mesti bersih. Ha, hmm. balat ngirit ke baka tulis rutul kurangnya dah. Pedis orang baca. Ha? Terang Tulisan serta mudah kena dibaca. terang. Ha, Ah. adanya Jangan respon. cakap ayam. Ha, respon Ah. ngagai tanya nya mesti keman. Ya. Ketiga, format macam aku dah sebut tadi, tujuh itu yang tadi ni, ingat ke format ni kan. Ha. Lalu keempat, ngembuan pengelandik jalai jako. Ha, cara kita nusun ayat, nulis uh, leka jako, nadai penyalah spin, nadai penyalah uh, dalam Susunan uh, isu ayat. tata bahasa, no? jalai jako. Okey. Tata bahasa Tata kena bahasa, cantik, kena ah. Jalai betul. jako tata bahasa. Yes, susunan ayat. Okey. Okey. Ah, Okey, proses ngarang. Ha? Si lima rengat proses ngarang ke patut dititih ke kita. Ya? Yang keterubahnya, baca ngau silik. Ha? Semua tanya lima itik yang tadi, baca ngau silik. Anang lalu, oh nombor satu tu, oh tu sawut aku. Itu dua, tiga, empat, lima, ibu ah, ibu pedak lagi. Ha, enam kenya. Ya, dia nak berarti respon dia. Nama respon tak utai ke dipinta karang dia tadi. Ya, sekali ke minta nuan nulis ke cara ke, empas ke, ya, tau ke bisik nanya ke nuan yang setuju tau kena ke. Nanti setuju, padah ke setuju, tidak setuju, padah ke tak setuju, lalu nama ke buah. Ya. Tau ke yang boleh jadi megak, ha, penanggul, ha, atau kempas, masalah. Ha, empas itu adalah kesan, itu maksudnya. Okey. Hari kita nemu responnya, tak baru yang main nulis sekarang. Tadi, ya. Dia tu, dia baru agak langkar. Udah langkar, tulis ngerembai kisi, nulis sekarang penuh. Lalu ke penulinya dah temu, seruri. Edit. Ya, seruri karang tadi. Baca silik. Tu prosesnya, eh? Baca silik. Bunyi kita sebut tadi, pilih siti aja. Tang, anang baca nombor 1, lalu nombor 4, nombor 5 nya nak dibaca lagi. Tahu ke medak tanya nombor 5 nya medak dia mesti gambar. Oh, senang nombor 5 tu, mesti gambar, mesti isi dia. Ke maya, nembiak aku semua selalu berkenya. Ngumbai tanya nombor 5 nya senang. Nak semestinya senang. Sikit tanya ke mudah nya. Kan anang saruk ketegal tanya nombor 5 nya. Anang ingatnya, anang saruk. Keduanya tentu kedua mama merti. Nama ke dipinta mbak tanya nya. Anang milih topik ketusah. Nyak lai mesti baca 5 itik nya, tanya nya. Anang nemu nya tusah pu pedis nah tu. Majak gagak nya. Anang kena. Lalu tentu bahasa karanya format tak kena ya. Ingat ke berformat tadi udah disebut ko tadi. Timothy okey Timothy? Are you okey? Lagi boleh ni kau? Ni bahagian susah ni Ahmad. Karangan ni. Okey. Ha, bahagian karangan. Cantik jam warna merah kan Timothy? Ya, berarti ke respon, respon ya, namanya pada tahu ngau perkara ke dekat ditulis dalam karang ya. Tu responnya perkara ke dipinta. Ya. Oh, tentu ke format masa karang, ya, ambil ke contoh tu tadi ya. Ada berbahasa kurang tuai terpatut dikemeran kepada diri sebilik. Ya, pejurai secara nuan bahasa kurang tuai. Ya. Jadi ke di mirah ke akunya, nyak ke respon dia, ya, cara berbahasa. Ya, datang perkara ya. Ya, nyak siti ada cara dah. Cara tentu ke nama respon ke patut ditulis lebuhan nuan nulis sekarang. Di tu aku mantai ke misi 5 itik contoh tanya, ya. Tu adar iya atas nya atar iya. Tulis ti karang pasal siti pekara baru tu pemanjai karang nuan enda kurang ari 300 leka jaku. Perkataan. Anang kurang. Selalu ku nyebut tu anang kurang. Bala pengajar kita pen patut udah nerang ke pekara tu nama empas karang enti iya kurang ari 300. Satu nya nuan dipilih ngari ke sekula kita ba pekit bejaku. Udah udah sebut ko tadi neh nama format tauka bekeni chara nulis karang licha bejaku ba mua mayuh. Topik pemeresi mai pengerai. Pemeresi mai pengerai. Pemeresi kebersihan. Tulis silik tentang topik nya. Nyadi bisi jaku sebar, bisi jaku jaku basa ngagai orang ke mending tauka orang ke meda kitai bejaku nya tadi. Menua kita sebilik debai indai nuan pulai ke menua ngabas menyadi tuai iya ti sakit. Cherita ke pemulai kita nya. Nyadi becherita tu mesti nemu bekeni chara nulis cherita ke ngasuh orang narit ati. Laban iya becherita, becherita tu ni ku kitai becherita. Enda ngira nya bula ke enda, amat ke enda. Lalu proses ti nyaut tanya nombor dua tu iya nya. Cherita ke sebedau kita nurun. Sebedau nurun. Udah nya maya bejalai. Cherita ke silik. Anang tak madah pukul lapan kami nurun. Chuntolah nurun ari Tatau. Nurun ke Sibu. Datai dari Sibu pukul semilan. Udah nya datai di rumah mandi. Mandi makai. Malam tinduk. Hari siti pulai. Nadai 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 naik cerita narik ati. Saya faham tu cikgu. Lepas makan, balik, tidur, pulang, ha. Tidur dan tidur makan, tidur, tidur makan. Dia cerita ke nama konflik. Dia dia tak berkembang. Dia tak berkembang. Mesti bisi madah ke konflik. Nama konflik sepemanjai jalai. Chunto tayar pancit, bisi meda orang accident ke. Nya jadi nya ngasuh cerita nya menyana agi dia manah agi dibacha orang. Ketiga, ngetanka pemanah rampa menua endang pekara ti seruran dikenatika pejurai ke tanggung pengawa. Nyadi respon iya pinta dia, tanggung pengawa nyaga rampa menua. Keempat, sayau sereta taluk ke menua endang mesti diterenak sereta dikemeran kitai pejurai ke kebuah. Nyadi respon ke pinta tu, nama kebuah kitai taluk? Taluk setia, tak setia, tak setia kepada negara. Nya ko gaya kitai nentuka respon iya dah. Nombor lima munyi aku tadi, anang saru ko tanya nombor lima. Meda tak baka nya. Perati grafik di baruh tu enggau silik, tulis esei belalauka grafik nya. Meda tak senang, bisi maya iya senang, bisi maya bisi maya isi tu ditu. Tiga iti tu ukai isi iya, enti baka tu, tu tau ulih dikira isi empas negatif media sosial. Tau ngasuh gian, ngachau pelajar sekula lalu ngenasarka kaul entara diri sebilik. Sekali agi ku ngingatka, anang meda tanya nombor lima nya bisi gambar, bisi bisi stimulus ke orang nya dia neh, term iya, lalu ngumbai nya senang, lalu saut nya. Ke bukai nya enda dipeda. Nya salah. Ah. Jadi saya macam faham sikit-sikit lah jenis. Yeah. Maksudnya apa kat situ jenis? So dia macam kalau nombor 5 ni jangan confuse. Jangan confuse ah yang dengan yang soalan karangan tu. Oh, okey. So ini Jangan- jangan yang anggap dia berdasarkan Ni yang bergambar. Ah, bergambar. Oh, grafik. Okey. Cikgu, kalau saya ambil peperiksaan bahasa Iban, jenis ada sebelah saya boleh ke cikgu macam tu? Oh, itu memang tidak boleh. Tak boleh eh? Alamak. Okey. Jadi tu tusun lah ngaga langkah kerang. Tetiap langkah patut ngundan muka jaku. Dia nya isi ya tadi deh. Isi karang nak tau kurang. Anang kurang ari 3 iti. 4 iti tau ke lebih nya betuai ke kita empu. Ti asai-asai jam gi cukup. Tulihlah lebih 4 iti isi. Lalu bisi penutup, tuju ngaga langkah karang nya beketu ngambi kena keluar topik. Nusun isi nitih ke pemerat. Isi enda betandu. Bukai isi nombor 1, nombor 3 sebut baru nya tadi. Nya nak manah kadang kita. Ngambi ke enda salah format. Tu ke beguna. Anang salah format. Jangan salah format. Jangan salah format, betul. Okey. Okey, pembuka karang bisi tu 7 cara kita ngepun ke karang. Jadi lagi kita berati ke tu dah. Kala-kala belajar ke 7 titik tu. Ni kita ada tak tahu kala cikgu Kala kita ngajar kita ni. Pemuka karang. Cara ngepun ke karang. Perenggan genteran keterubah. Ni selalu kena kita. Malu magang Dorang- kita tu. Cikgu, dorang malu. Malu magang kita. Mungkin mungkin cikgu mungkin kita boleh tanya ni. Siapa? Helnisa Sebi. Dia terus, huh? Sunai, Sunai. Sundai. Ha, saya tak boleh panggil dia Sulu. Ha, sebab saya ada Sulu. Nama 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 teknik kepun kekarang kalau raja cikgu cikgu jaluang kita dia. Ha. Ha. Yang mengajar cerita, fakta, ingat kalau kena. Oh, pihak. Cerita. Okey. Oh, mari kita perhatikan eh. Ha, okey. Cikgu, Ya. mungkin sebelum kita nak apa mulanya untuk segmen seterusnya ini, subjek seterusnya ini, Jenis, kita ngirup dulu boleh? Ah, boleh. Kita rehat dulu. Ah, cikgu, Okey. ngirup kita. Ah, ngirup, Ah, ngirup okey. kita. Jadi pada anda semua jangan ke mana selepas ini semua dalam Road to Success SPM 2020. Eh, kita gitu dulu, belalak dulu. Didik TV KPM Didik TV KPM Selamat bertemu baru kita dalam segmen Road to Success SPM 2020 Bahasa Iban. Aku Jenis, ngau aku ke dia tu. Akmal Nazri. Wah. Ah, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2020 bersama dengan kami. Tapi jenis ah, macam biasa kita kena harus patuh segala SOP kan. Ah, sentiasa pakai pelitup muka. Kami juga menjaga jarak 1 meter. Baik cikgu. Tadi udah ngirup? Udah, Udah ngirup okey? Jom kita start kelas kita. Ya, selamat bertemu baru. Ha, jadi kita terus ke pelajar kita ya. Ya, ya kita itu datang buat pelasar ngermai ke Langkar Karang. Ha, ngagak langkar, udah ngagak langkar, ha, tentu ke nama bangsa pemuka karang. Ha, dia isi ya, ya, tusun isi ya mesti berurun. Ha, nemu batang perkara, lalu kini dekat ngermai ke karangnya, lalu nama contoh ke dekat dipasuk ke dalam karangnya tadi. Ya. Dia penutup. Untuk ketekan ditekan ke itu, ya, penutup karang, siti paragraf, lalu anang nulis isi lagi. Ya, penutup penutup lah. Jadi kesimpul penemu kita tentang karangnya tadi. Ya. Ukai lagi nulis isi. Dalam penutup lagi isi isi ke dia. Hanya ukai karang, ukai penutup karang ke menyana. Tu teknik ngepun ke karang. Eh. Contoh tanya, internet mayu lagi mai penguntung hari pengerugi. Eh, beri penemu nuan pasal perkara tu. Ya. Jadi, nanti uh, tanya eh begitu. Nuan tahu nyukung, tahu mega nak nyukung. Eh. TC tinggi T, dua isi, uliah nerang ke penguntung hari internet, lalu siti lagi nak nama empas ke atau ke pengerugi. Eh, impak negatif hari berguna ke internet. Kenyak ku eh? Uliah nulis dua nyukung atau ke dua madah ke pemanah, siti isinya madah ke empas negatif. Eh? Tu cara pun ke karang ngena teknik cerita. Eh? Boleh mendak terang? Terang berskrin kita. Boleh mendak kita? Ha. Bicara dalam hati mah, jangan dekat sini selalu hidup ke komputer ya. Ha? Apa ya semina merhati ki aja, jangan nak peduli. Ya, ya semina mendak skrin komputer aja. Ya. Tuju ya semina seti aja hanya dekat ngisi pom ngena cara online, laban dekat ngiga pengawal. Ya, jangan tucum ke diri, ngenang diri tu dah bisi internet, laban dia nemu. Ya, internet tu ndang mayuh meri penguntung. Ya. Jadi ya ke di mirah ke aku tu nya nunjuk ke nuan ya tadi merti ke respon dia tadi. Ya, respon dia tadi ya, nuan madah ke internetnya isi penguntung. Ya. Okey, yang kedua. Definition. Eh, meri definition senentang atau ke pe, pasal perkara internet. Eh, internet tu siti ari cara ngeremai ke macam information kena media elektronik. Eh, baka komputer, kelimpah hari komputer mensia mayuh ke maya hari tu, nya udah ngemuan telefon pintar. Eh, nyekak semua lah dalam siti ruang bilik kalau aku main adai siti telefon pintar. Eh, ti boleh disambung ke ngagai internet. Eh, internet tau benar mai mayuh penguntung dalam hidup kita bersari-sari. Eh, sama mega ek merah tu tadi nya nunjuk ke kini tunga tuju karang nuannya tadi. Eh, nuan artinya nuan nyukung. Topik nya madahka internet nya bisi penguntung. Tu jampat ku ditu neh. Dulu tu sejarah. Dulu kelia lebuh Raja Brooke. Ingat Raja Brooke? Ingat. Lebuh Raja Brooke merintah, berita, lalau, tesau enggau semua tu baru ti deka dikenataika ngagai raya disadung ngena tungkat raja. Tungkat raja tu terminologi dikena orang kelia maya nya. Tungkat kuasa nya. Diatu pengawa ngena tungkat raja nya nadai dikereja agi tang semua informasyen udah bisi ti ujung jari. Diatu orang mayuh udah bekenaka teknologi ti jauh udah mansang ari kelia ke dikumbai internet. Lalu munyi aku tadi, tu tadi nya nunjukka kitai tuju karang nya tadi. Tak apa tau. Nunjukka nuan nya meretika respon karang. Mayuh mai penguntung. Nya situasyen. Situasyen tu jeka baka munyi cherita tadi ne ngepun ke iya. Kitai nerangka situasyen nama ti ke nyadi dalam pengawa siku-siku orang nya. Dalam seminggu nya, Jang naka ulih ngiga informasyen pasal peluang nampung sekula baru laban pemutus peresa sida 35 udah pansut. Nya alai, Jang suah bendar pulai mansang ngagai kedai cyber laban pom dikena minta nampung sekula nya diisi kena chara online. Situasyen tu mandangka mesai guna internet dalam pengidup kitai. Sama mega tu nuju nunjukka nuan nya nyukung tanya nya tadi. Setuju tanya nya internet mayuh mai penguntung. Berita. Lebuh ngepunka berita kita patut nemu bekeni format nulis berita. Keterubah nama tempat disebut. Udah nya hari bulan nya kemaya utai nya nyadi. Kemaya pekara nya nyadi. Tu chunto aja deh nama tu ukai nama ke bendar tu. Datuk Entawai Anak Kusing madahka nembiak sekula patut ngembuan penau bekenaka internet. Nitihka penemu iya, bala nembiak nadai penanggul ngulihka penemu nya laban nyau deka semua sekula diatu bisi mama komputer. Iya madahka penau ngena internet tu tau bendar mai penguntung ngagai nembiak ti benung belajar. Reti tu tadi tu tibak berita ari surat berita tauka tibak berita ke kala dipeda kita ba TV ke. Udah nya, teknik penerang internet tu siti ari teknologi pengerembai informasyen ngena media elektronik baka komputer tauka telefon pintar. Internet mayuh agi mai penguntung ari pengerugi. Internet tau nulung kitai ngulihka mayuh penguntung ti dikena ba chara ti betul. Tu nerangka pasal internet nya. Nya ku gaya teknik ngepunka karang. Ini yang Baru banyak baru cara-cara ngepun karang takut tu ni kan, Janice kan? Ya, baru ngepunka. So enti kitai ngisi nya tadi mesti nitih ke situasi lah reti iya nya. Nitih ke situasyen iya. Kita ulih milih ni ni teknik ke senang ditulis. Okey. Cara mudah lah. Cara mudah. Ya. Udah nulis pun karang, diatu datai ba nulis karang. Udah sebut ku tadi minimum tiga iti isi, bisi idea tauka batang pekara. Lalu mesti bisi penerang tauka kerembai dia lalu ditangkanka enggau chunto. Okey. Tiap-tiap genteran isi nya patut disempulang enggau chunto. Genteran isi chun nyadi tu ku madahka chunto tu chunto kitai ngerembaika isi karang. Ngena teknik meri idea dulu udah nya penerang lalu Penudi sekali nya chunto. Ke mirah tu isi chunto-chunto. Dalam bahasa Iban iya sebut chunto. Siti ari penguntung kena internet iya nya ulih ngerapitka kaul mensia mayuh. Merapatkan hubungan. Penerang iya, kitai ulih nganjung surat enggau jampat ngagai bala diri sebilik enggau pangan kitai ngena email. Kitai mega ulih bekelala lalu berandau enggau orang bukai nengah internet. Ari nya kaul kitai enggau pangan diri majak rapit. Ditu kitai nyukung tu tadi dah kitai udah madah ke ngerapit nyadi bekeni iya chara internet tu ulih ngerapit kaul kitai. Tu chunto. Ambi ke banding kitai ulih berandau enggau pangan kitai ti jauh nengah aplikasyen baka WhatsApp enggau WeChat. Chunto iya tadi dua iti tu aplikasyen dikena kitai. Itu contoh dia lah. Ya. Okey. Okey, teknik kedua. Penerang dulu. Chunto baruh sekali tu baru idea iya. Okey. Sama ga pekara tu sama menya tadi semina iya di dikalihka aja. Kitai ulih nganjung surat enggau jampat tu penerang. Tu chunto iya tadi, lalu ke baruh tu iya nya idea iya. Penerangan, Ah. contoh, idea. Eh, yang yang ke terubah tadi, idea iya dulu. Ah, ah. Ah, Idea iya dulu. Dia cikgu dia tak apa eh kalau tak ikut susunan pun sama ada contoh dulu ke apa, contoh Penerang hujung dia. ah, penerangan atau ni dulu Tidak idea. apa, tidak apa. Hmm. Ah, okey. Janji Nah, ada ini tiga cara tu. dia. Yang- Janji yang ada janji ada tiga tu eh. Yang penting ada tiga tu. Okey. Wah, kita Ah, pula ni bersemangat kan jadi eh. Cikgu, kami berdua pula yang bersemangat yang akan ambil SPM nanti. Ha, Timothy senyap je Timothy. Ah, yang ketiganya idea, penerang, contoh, lalu bisi penegap isi. Ha, Okey. Penegasan. Penegasan. Penegasan ya. Ha? Aku macam ke gadung tu, nah, corak gadung tu. Ha? Perkara tu nunjuk kita ni mayuh mai penuntung dalam penghidup kita. Penghidup Ha, artinya, kita. Negap kagi kerembai isi kita ke udah ditulis tu tadi dah. Penegasan isi dia, uraian. Okey. Itu maksud dia. Ha, artinya ke penudi ngagak penutup. Ha, penutup mesti tulis di genteran, nadai isi baru, ha, malu mandang ke karangnya tembuk. Ya. Nanti kita nya karang lica, ha, mesti madah ke uh, karang kita nya teptok-teptok ke kita nya tembuk belica. Ha, jadi ambil contoh lah, sebab aku nyuruh ke diri minta ampun uh, kau si utai kesebut kau tadi salah saya nyimak hati kita. Ha, lalu nyajar aku terima kasih. Ha, nyak cara menutup karang ke berformat lica. Ha, lalu penutup tu nunjukkan nuan yang tadi ngagak simpul penemu. Ha, atau ke simpul penemu pasal perkara ke udah dipejurai ke berisi yang tadi. Nah. Ha, tu punya aku tadi, ya, nanti karangnya karang berformat, ha, surat ke report, ha, yang mesti bisi pengarap, ha, tak kata puji. Lalu nanti yang lica, jago sebar. Nanti surat mesti bisi sains suratnya. Surat mesti di tanda tangan. Itu format dia itu kan, Format cikgu surat. kan? Ya. Ya, kalau nanti yang cerita mesti bisi ajar mana. Ha, nilai moral. Oh, nilai moral. Dari cerita yang dibuat. Ha, dari cerita ke digaga tadi atau ke karang kreatif. Ya, kenyak ko. Kita ngagak karang. Ya. Jadi, nya rurik karang, uh, dah temu ditulis. Andang lalu, oh, mana nak tengok agak kata tadi. Eh, nak tak salah asal itu. Ah, nah mungkin mesti bisi awak alai kita nyerurik karang. Ah, merasa karangnya baru. Ah, anang anang terlalu confident. Madah ke kita yang tadi betul bagi yang tulis. Ya. Keterubah format. Ya. Dia penyampau leka jaku. Ha, berapa ratus leka jaku tadi? Sekarang? 300. 300. Oi, fokuslah kita dua jenis. Jangan kurang 300 leka jaku. Jangan kurang ke tidak lebih, cikgu? Jangan kurang. Jangan kurang. Jangan lebih kurang 300. tak apa. Ya, nombor tanya mesti tulis nyalai jaku leka jaku ti keman, ha, atau spell, ha, ayat tanda, Tanda baca. Ya, mesti diperiksa ngomong kan eh. Hmm. Okey, contoh atau contoh leka jaku ke selalu salah di spell, ha, spell nembiak atau ke ha, siapa-siapa aja ke ha, nak tu nemu nyepil jaku Iban eh. Atau spell tu tadi ya. Agai keni. Ha, nak Ah, nulis ejaan, jaku pandai. ejaan. Oh, ejaan. Ah, ejaan. Atur sepil. Ya. Ejaan. Okey, alright. Okey. Hmm. ya. Agai, ngagai. Ejaan Ayat betul. mesti gramatis, ya. Nadai penjalai hari sukut, ya, jalai jaku. Ya, ya contoh ya. Ya. Anda kena ayat sebut, ya. Kita mesti kena lebas jaku akademik, ya. Ya, kita sama melalui berarti gitu. Ha, kena nulis ayat ke gramatis, ya. Ya, Tanda tanda, baca. tanda baca. Aku fokus ngagai dialog. Ya, lepas tu selalu ditemu penyilap yang nulis dialog. Ya. Nanti dialog ya, mesti ditulis ya, bakal ke biru tu dah. Ya, siapa nganuan kita tadi. Ha, nya nanti ayat tanya mesti bisi tanda tanya. Ya. Nanti ayat perintah mesti bisi tanda kenyitnya. Ha. Ya. Tanda baca kena Tanda betul baca, eh, kena uh, Janice betul. eh. Betul. Ha? Ini Ah, no sebab koma, dia ini no titik. Tanya soalan. Tanya soalan. So bila kita tanya soalan bila ada uh, apa tanda soal, ada tanda soal. Bila kita marah ada tanda seru kan? Yes, betul. Ah, Ha, jadi okey. dia tu ha, tukuh karang kelati. Ha. Cikgu, cikgu kalau nak mereka bacakan semua pun boleh cikgu. Boleh. Ah, kita nampak diorang ni, wah, senang betul lah Boleh, awak boleh pagi ni. macam Ya. eh. Tu tepuk kerana latih. Murid-murid ni sedang didengar je. Kalau cikgu nak sesiapa untuk membacakan ni pun tak ada masalah cikgu. Ya. Jadi boleh macam ke diri ke aku, macam ngau ngelansak aku laban jam kita eh, serkat. Okay. Nah, boleh nah, boleh macam tu pada. Minat aku eh dekat dikena nentu ke kita ini amat-amat ya, nemu eh, pasal eh, keni karang kelati eh, kebuah aku namanya mereka celum eh, ngena jaku dalam jaku dalamnya tia eh, mesti jaku sempama jaku silup eh, kena ngemanah ke si karang tadi. Okey. Ah, semua okey, semua faham? Eh, Wah, jadi Kristen, Kristen dah garu-garu mata dah tu. Relax Kristen. Ah, tukuh karang tek kemadu baru jadi tuju ku mantai ke tu ti tadi anang eh, anang nunda te tu lah anang nulis karang begitu. Ah, anang berbalut dengan jaku bukai. Ah, kita berarti gitu ah, banyak karang ah, anang kurang dari 300 ah, anang keluar topik ah, nama dia mai empas ke besar eh ngagai mak kita. Ah, nanti karangnya kurang 300 atau ke keluar topik. Nanti keluar topik nak ada tayo diperiksa orang dia. Tak lari lalu. Hmm? Jangan lari topik ah. Jangan lari topik. Jangan lari jangan lari topik sebabnya cikgu kita ada 8 minit cikgu. Ha, jadi saya tak nak lari ke mana-mana. Okey, habis bab karang. Okey. Alah, nak lagi. Ya. Okey, ah, kita terus gagai bagi B, karang kedut. Oh, karang kedut. Ah, Okey. bagi B, eh? Ha ha. Ah, sebenarnya saya tak tanya. Apa saya tanya? Mesti tak tanya Ah. kita. Tak nak Kita bunyi nak cikgu, je si nak dan bunyi nama. Bisik. Bayang Ha. Kalau dia nampak Timothy tanya Kristen, Kristen tunjuk Timothy. Ha, Helnisa dia tunjuk. Ah, itu dia. Rosita. Ah, aku Shirley kenanya kelimpah ari perkara ti diterang ari pengajar nama penempat karang tilati kebukai. Ah, kebukai yang tadi dah dah disebut ko tadi, eh? Mesti keterubah ya. Tu spell mesti betul, ayat mesti gramatis, eh? Nadai bercampur atau kebalut ngau jako bukai. Tusun rundiang nuang berurun, eh? Mana yang rindu ramaca ya. Eh? Eh, lalu bisik jako dalam, eh? Nya sekedar tadi. Eh? Boleh ada? Apa dia Berapa Rosita? ini cikgu dalam tahu dipasuk ke dalam karangnya pengajar? Uh, jaku dalamnya nitiah ke situation. Uh, nitiah ke situation ayat kita atau ke genderan ke dekat ditulis. Uh, hmm. Uh, jaku dalamnya. Mesti ngam lah anang anang sembarang aja engkai jaku dalam. Ya. Okey. Pengajar. Okey, sama. Sama-sama. Karang kedut, eh? Karang kedut mai 15 mak. Jadi tuju kita ngedut ya, ngemanak ke teks, ngambil ke penyampau ke jaku mimit agi ari teks asal. Eh? Lalu dikedut atau ke dipandak kena ngeluai ari 100 leka jaku. Lalu ngundan 5 iti isi. Eh? Kena Ingat. ada 5 isi. Keterubahnya tadi anda lebih 100. Tak boleh eh? lebih Lalu 100. 5 iti isi. Anda kurang. Te kurang harinya nak boleh mak penuh. Lalu ingat mega sitik paragraf aja. Eh? Tu sepina sitik paragraf aja. Anda nulis lebih hari sitik paragraf. Eh? Hmm. ya, nyak ko eh, teknik ya. Ha, jadi teknik ya, nyak muai leka jaku, ngena leka jaku tingkeman, eh, nyak muai ayat, ngena rampa reti. Eh, uh, lalu ngigak idea eh. Uh, tu dah ada ajar cikgu kita magang pelabak aku dah. Hmm. Okay. Uh, jaku tu dikira seleka, uh, ribulan nombor pangkat. Ya, ingat maya kita ngira leka jaku. Ya, di ke kira seleka atau ke kira siti-siti. Ya. Ha, ingat ha, dalam kadar kedut leka jaku mesti ditulis ya, penyampau ya lepas ya dikira dah. Ya, ku nyampat ke tu nah. Hmm. Kita dah pelawak ku dah demo bagian pasal tu. Ha, nanti kita berarti ke tanya ya. Ya, jadi tanya nombor 6 eh. Ha, kadang kedut tanya nombor 6 jadi ada yang ketuk. Ha, manjai kadang kedut nyak nak tahu lebih hari 100 leka jaku. Nyak tak ka dari sebut itu. Ya. ya. Ha, jadi ya, ambil contoh begitu. Ha, 96 leka jaku. Ya, anda lebih hari 100. Okay. Hmm. Lalu, ya, perkara ti patut dikingat penanda baru. Kena jaku dari empu, anda nyalin ayat dari teks. Ya, jaku kena dengan keman, ayat gramatis. Dan jaku penyambung. Eh, nadai penyalai leka jaku lalu pia mega siti agi nya eh, ngena jaku penada kaul. Eh, keterubah iya udah nya nangkanka nya kelimpah ari nya eh, lebuh kita nusun isi iya. Eh, lalu nadai penyalah atur sepil eh, enggau tanda bacha. Eh, ti semua tu ngam lalu bulih 15 mark. Mark penuh 15. Eh. 15 markah. Ya. Ha, tembu korang kedut. Eh, bagi C, meretika teks. Ya. Ha, tanya ha, ditu mai mark 20. Ha, teks diambil ari tibai jerpat. Lalu bisi mega teks leka main. Ketu ko bagi iya dah tauka chara nyaut. Saut nitihka pinta tanya. Tu mayuh orang nanya keni nyaut tanya subjektif. Aku enda nerangka nyaut tanya objektif, objektif nya ABC nyamai disaut semina tu. Senang dijawab. Ya senang dijawab. Enti tanya nya mai dua mark. Keterubah nya mesti saut ngena ayat penuh. Ayat penuh. Nemu nama dua aja manah. Enti iya minta dua, tulis dua. Enti iya tiga mak, baka ni jalai orang Iban ulih terus nyaga pemeresi rumah panjai? Rumah panjai. Tulis ke enti iya tiga mak nya dua chara lalu ayat ngena ayat penuh. Ketiga, ditu bisi nya patut tau kena nuan nitih ke orang ti enda dikelala nuan. Keterubah nya beri penegap penemu nuan. Patut tau kena. Saut dulu patut tau kena. Lalu padah ke kebuah iya, mesti bisi kebuah. Anang nyaut sebagi aja, anang nyaut kebuah aja, anang nyaut patut aja. Mesti disaut penuh. Nya ku iya tadi, nama kebuah. Oh, ini contoh dia cikgu. Eh? Contoh nyaut iya dalam ayat penuh. Ku mina mantaika aja. Tu speed tanda bacha betul. Leka main sama mega saut penuh. Anang nyalin ayat ari leka main. Atur speed tanda bacha pun mesti betul. Lalu Habis. Habis. Baik cikgu. Siti okay. lagi bagi ti. Ha, tu ha, Nuri, Nuri. Cikgu, ha. itulah kami hmm. ingin uh, memohon maaf sangat cikgu sebab masa pun tidak hmm. mengizinkan sebab selepas okay. ini katanya cikgu Sisi Iman dia dah bersedia dah ha, dengan ya. ba, uh, subjek bahasa Kadazan Dusun. Okay. Sebab dia seminggu dia belajar subjek tu cikgu. Ha, saya pasti Sisi Iman dia boleh berbahasa Kadazan Dusun sebentar lagi. Ha, tapi Jenis, terima kasih banyak-banyak sebab sudi uh, berada dengan saya, tem- teman saya untuk uh, mungkin mengajar saya lah kan secara tidak langsung bagaimana untuk menjawab soalan bahasa Iban ini. Tapi Janice pun okay. belajar juga hari ini. Ah betul. Kita sama-sama belajar. Ah, dan belajar. juga pelajar-pelajar di sekolah pilihan hari ini. Terima kasih kepada Helnisa, Rosita, Priston, uh, Helnisa juga dan juga Timothy. Timothy. All the best to you. Okay, semoga mendapat keputusan yang cemerlang dan juga jaga diri. Okay? Alright. Terima Baik, kasih. cikgu, terima kasih sekali lagi. Ya. Alright, dan kepada anda semua, ha, jangan ke mana sebab selepas ini kita akan bersama dengan Sisi Iman dalam subjek Bahasa Kadazan Dusun. Sekarang saya daripada saya dan juga Janice. Janice, Kita jumpa lagi dalam Road to Success SPM 2020. Bye. Okay, bye. Terima kasih semua. Didik TV KPM. Aku Jeffrey, apai Kelly Susan anak Jeffrey, ti deka ngambi peresa SPM taun 2020 tu. Aku ngarap ke anak aku bulih pemutus ti manah dalam peresa SPM tu. Taja pan mayuh penanggul ti ditapi sida ti besekula ketegal penyakit Covid 19 tu. Terima kasih semua.